Učimo se srbščina. Tema lekcije: kuhinjsko shranjevanje. Posуда za hranju. Posoda za hrano. Kutiđe za ruok. Škatla za malico. Kisa za hranju. Vrečka za hrano. Kisa za zamrziva. Vrečka za zamrzovanje. Plastina foliđa. Živilska folija. Aluminijumska foliđa. Aluminijasta folija. Ostava. Shramba. Kuhinjski ormari. Kuhinjska omarica. Kuhinjska fioka. Kuhinjski predal. Kuhinjska polika. Kuhinjska polica. Polika za zain. Stojalo za začimbe. Tipolčka za kisu. Sponka za vrečko. Detergent za suduv. Diterdžent za posodo. Detergent za meni za suduv. Diterdžent za pomivalni stroj. Mena za suduv. Pomivalni stroj. Sunar za suduv. Gobica za posodo. Eka za suduv. Krtača za posodo. Eka za rajbenč. Krtača za ribanje. Eka za rajbenč. Čistilna gobica. Stalak za suduv. Ocejalnik za posodo. Kuhinjska sudopera. Kuhinjsko korito. Sidolčka za sudoperu. Cedilo za korito. Peprni obraz. Papirnata brisača. Krpa za jenč. Čistilna krpa. Vlen meramajste jenč. Čistilni robčki. Spridž za jenč. Čistilni sprej. Boka sa razprivem. Pršivka. Gumin rukavajs. Gumijaste rokavice. Kanta za smi. Koš za smeti. Kiza za smi. Vreča za smeti. Kanta za reciklo. Koš za recikliranje. Kanta za kompost. Kompostnik.
Metla. Metla. Lopatica. Smetišnica. Krpa za pod. Talna krpa. Požuta za hranju. Eka za sudov. Kisa za hranju. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.